To pini ilitum Phangthengphrang a-polling station lapen Hanse Japan a-polling station pangrumpet pen cheroktok amei kedengpon lapen don 75 BJP a-party pen che-osi APHLC along nangkachepa-okdun labangso kedengpon amei along mei kacharipon mei hemphu kehai lapen ilitum kachinghon nei APHLC along Central Committee a-President Sir J.I. Kathar sir, kachetong PS along President Secretary do-an aphan tame neli ahin pen nanglitum aphan kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Lasi neli ahin pen tame apor endun-o-e, ilitum asar itum aphan aron nangkethanver, ahok alam kaningje dak abangphu ilitum athengno si dolo. Lasi alangli pensi nangtum acho alam kadokave abangke nangtum arjupon longji. Sitame neli ahin pen tame the theni kejokdunji do, laso alam pensi neli thanpon chotpo. Aphrangsi ilitum labangso a-party kopi apotsi nangkeklang nangkok, labangso a-APHLC kopusonsi ilitum Karbi Anglong along puthot amahang nangthekthu nangkok. Ilitum Hemprek kehang lapen ilitum Autonomous State, Autonomous Hill State, ilitum kelongtang a-Hemprek lo. Komantulo kelong ke? Kelong lake ha 1969 aningkan. Komat atumlo kevan ke? Lake APHLC atumsi kevanlo. Pini arni tame ilitum asar J.I. Kathar tame halabangso ahut APHLC a-rally ha Shillong along, Meghalaya along dunvek, laso ahut ke Meghalaya pavedetlo, Shillong along dunlo. Lapen ilitum asar hem lo non ke arnam arni mandundetlo, akesar abang late Basa Ingti Kathar, alanglitum aphan aphrang ke ladak itum Vothatlangso angkang pu ave, LAC pu ave, Howraghat LA pusi dak MLA a-seat. Halabangso MLA a-seat pen tame APHLC pen alanglitumsi nangkarjap pidunlo. Lasi halaso ahut pen Hemprek longlo, a-Hemprek abang kevardun chor komatlo? Ilitum Karbi Anglong lapen NC Hills aphanta Hemprek van-etlo, sita kevar chor komat atumlo? Kevar chor ke halabangso ahut National Party atumlo, lake Congress a-party atumlo. Lasi mo het jong ilitum Suren Kramsang pachini-etlo kedi, Congress ahinlo BJP lo, BJP ahinlo Congress lo pulo ke. Lasi halabangso ahut Congress atumsi kevarlo, puthathak National Party atumsi non Council ta ako nangchari thulilo. Pulote itum kosonsi Hemprek kevar atum le, itum aphan Hemprek kehang pu nangkacheparjan ilitum kekroidun thekpo. Lahenlo itum kachinivek nang alam abangke. Lasi 1990 aningkan, 2019 aningkan abangke labangso Hemprek kehang lapen Sixth Schedule kepangtangji aphan ilitum asar J.I. Kathar pen puthot Karbi Anglong lapen NC Hills angkang nang-ingthur thulo. Pini arni ilitum apor do-elang, aningkan do-elang, ningkan phli bak si dolang. Laso angbong pen tame ahokpet a-Hemprek kehanglo, APHLC atumlo pusi pini arni ta rat atum arnivang nangkejoindun sangse dode ilitum theklonglo. Lake kachibai kalilo kedi. Athema rat atum ning kachethe ke labangso party aphan chotlo, lapen kechapon abangphu J.I. Kathar chotlo pusi rat atum non hokponlo. Lasi labangso ajakong lake ilitum ladak Bithung a-PS pen le kepangtang chot ding pu kali. Alangliphan jakong kipidunji aphan abangke lake Karbi Anglong, NC Hills angkang tame alangliphan ilitum vote epak kerek pi ajakong abang itum pidun nangpo. Kadokave chekroi kedi. J.I. Kathar sir aphan vote pivekji kedi. Hanse Japan asor abang pivekji ma pipe? Thangthengphrang ke. Lahenlo, lalo pulo tangte ilitum kehailo. Ilitum mathabom titi. Laso APHLC atum tame, kopine a-Congress, kopine a-BJP atum asonsi latum ta rong ajo campaign kevangvanglo pusi nangtum matha tahai mene. Sitame APHLC atum abangke rong rup kedam nelitum eri angse damde. Rong rup nelitum kedam ke aron alo kapachini dam, Sixth Schedule alam kapachini dam pensi nelitum kedam. Jongsi ilitum jongsi Sixth Schedule aron chinine, ilitum jongsi Sixth Schedule along inglong aso atum aphan nangketokpi, nangkeraipi ajakong ilitum jongsi chechinine pulo tangte, a Sixth Schedule lahenlo pu itum aphan jonghe le nangthan ta itum chinidet ke di. Lasi haladak a Sixth Schedule alo thuyarlo, kopima ketok, halabang ke chinipet nangji ke di inglong aso atum aphan ke. Chinipet nangji ke di. La chinipet nangji pulo tangte APHLC along kedo pensi kachini ajakong longvekji. Lake nelitum guarantee nangpidetji. Ilitum aphan nangpu, komane MLA, komane MP atum ta nangpu. Rong ajo kedam ta kethekthe ong-ong. Kitap chepontan, chepontan si latum keklem pusi itum aphan nangpu. Mahatma Gandhi ta kitap kachepon ponsi rong aphan kethan na. Kali ma kalang? Di, Mahatma Gandhi ta thekthepinlo mante. Doctor B R Ambedkar, Constitution ketok abang, lata lo thui chepontan si rat aphan kethan dam. Choklo ke di. Kali ma? Te hala ke thekthenei abang lo ma? Ha? Ilitum asar J I Kathar, pini arni ilitum angbong IAS kacheplangji kemanji aphan alangli henlo itum aphan nangkarjappi. Alangli kethekthe pen tong IAS kelonglok ma? Matha tha. Kali ke di, kethekser, kereser pusi alangli IAS asakuri ta kelongdunlo ke di. Lahenlo itum kachinine abang ke. Lasi ilitum aphan nangkeputot alam lahaihui henlo. Langtum, alanglitum pulo je, alanglitum pulo je, non la APHLC atum aphan rong rup along adon ke-ong ke-ong kachepa-okdun ke-ong ajok kamatha jutkoklo alanglitum. Kamatha jutkoklo, lapen kebai-i ason ta avedetlo. Kedamtang apor ahut kebai ning anta bai-etlo. Non MP election ahut abang ke kebai-i ajakong ta avedetlo. A MP ta alanglitum angbong a candidate memuchot ta avedetlo. Lapu jo. Anke MP ta ilitum asar pen kachedani pulote chingbar koikoi ning itum ning. Ilitum asar abang ajon kedingso pi kali. Halatum ajon kethiso pi kali. Lapu jo. Chingbar bepin. Lasi lahaihui pen alanglitum non pilo keklem. Non ke latum dhormo alam pen nangpangchenglo. Dei, kadokave ta chini nangji, dhormo alam pen kopilo nangpangcheng ke, ilitum asar J I Kathar ke Kristan. Lasi alangliphan le Kristan aphan le MP pahaidet lote, Karbi Anglong atok ano ta Kristan mandun lappo pusi itum aphan nangpapherelilo. Ningje ke di? Lake ningje pulo ke. Lasi, ilitum labangso itum aphan nangkether nangkepamanghu abang ke, manghudundedet nangpo. Itum non tot phrong tu athai, Phangtheng Phrang, lapen Hanse Japan, lapen kadokave Karbi Anglong 26 constituency, NC Hills a district, halabangso itum aphan nangkevanpi abang komatlo, itum ning chelang sinang komatlo, Iru Semson Sing Ingti ke di. Iru Semson Sing Ingti ta Kristan lo ke di. Tangke alangli Kristan ilitum aphan, non ilitum ketot phrong along le nangvanpidetlo, ilitum kadokave Kristan mandun laplo ma? Mandun laple ke di. Lahenlo ilitum alangphan kechak chethakdun nangji abang ke. Ilitum asar aphan isonvet pensi non nangkeberji, lake dhormo alam pen. Lasi non, la Bongo Sena BJP RSS atum abang kopilo keklem. Alanglitum keklem abang ke lahenlo. Bharat ahongbidhan ateng pen Scheduled Tribe pu kaparjap lake Articles 342. Angdengpi 342 ateng pensi ilitum Garo atum, Tiwa atum, Karbi atum, Dimasa atum lake Scheduled Tribe pu ilitum karjap ajakong chelonglo. Mesenlo ke di? Lapen itum ST dolongbomlo ke di? BJP, RSS, Bongo Sena atum non ilitum aphan, habe pinpo atum aphan, ha, longri asar atum aphan, lapen Karbi rong asar amei atum aphan pamanghusi, 300 article mate angdengpi 342 abang ke pavedetra, halatum atum aphan kisikpi angdengpi 341 an le paman chot nang, parjap chot nang pusi ilitum aphan non nangkethan. Matha tha, phere meme alam kalilang mati. Itum Scheduled Tribe dovekveksi, labangso angdengpi abang ke nangpavir chorsi, halatum atum aphan kaparjap angdeng ingdengpi 341 ateng pensi parjap chotji pu. La nanglitum chekroidunji ma? APHLC pen ke lake chekroidunde. Thandaklo, de. Lahenlo, laso alam ta ilitum chinivek nangji. Lasi dhormo alam alanglitum pathepik hangjanglo. Dhormo alam jongsi ilitum ingsaidun theklo pulo tangte, ilitum asar J I Kathar election, MP election ke non haivekpo pusi kadokave rat angno ta Bithung pen neli pachinilo. Lapen non ethe alam neli than thu ingtunglang. Ilitum election kave adak ahutlo pulo tangte, a-KSA ta ro thom ro phli nangklangji. De? Kali ma? Lapen Bithung along ta kopi pen a-youth front ta ho, Bithung Rengthama Youth Forum ta ho, kadokave nangklangji di. Nangklang di. Lapen kadokave kaprek kaprek asong tame nangklangji. La election nanglele ako ke. Lapen alanglitum henlo ahokpet asong jalo, lapen kangtangnei asong jalo pusi alanglitum chekrongji. De. Sita nanglitum mathatha. Election apor ahut jongsi alanglitum ahin pen a-candidate jongsi ave pulo tangte, jongve songja chekrong ra alanglitum songja pu chipu me ma? Chipunolo ke de. Athe dima democratic ateng pen, democracy aron pen pulo tangte election haivek nangji. Election haivek pensi rat asai klem unji. India government ta hala kehai abang aphan la-ansi chingkiji, je nang rat atum kesung alam nangli cheklem hoi pu nangpuji. Lasi non election aphrang aphrang ke la BJP RSS atum abang ke rong rup along alanglitum amuluk chelongle ongpo, kopine a-KCS aphan ta nangtoi tahai, kopine a-Karbi Lammet Amei aphan ta nangtoi tahai, kopine a-KSA aphan ta nangtoi tahai, kopine a-Bithung Rengthama Front pu ta nangklang tahai. Sita lahai atum alam ke election ahutlo pulo tangte lake songve cheplang laplo. Kali mati, pini arni ASDC Bithung along ta chethan nangkoklo, ingtang kring do pusi chethan bomlo. Sita a-election ahut ke ASDC a-vote jok ingtung ong ta kejok athai klang ma? Ave ke di, ASDC aphan ber ingtung ong ho pu kachiru kacharnam sita nanglitum ber athai do ma? Ave ke di, lahenlo mate khei kesung kachesong ke, democratic aron ateng pen ke. Ilitum asar nangthanlo, election ahut kachesong henlo, kerem kehai kapatini akachesong pu itum nangthanlo. Jongsi election ahut jongsi ilitum horebong, okthani, lapen kopine aphan cholangdun rong, kopine Orunodoi scheme aphan cholangdun rong, kopine barpi kedo aphan ahemso cholangdun rong, lalote itum ke kechokchelo, keplut asailo. Lasi election ahut anta ilitum chethan jokpo nangpo, pini la Phangthengphrang polling station, lapen Hansejapan polling station, kadokave tame, itum asar J I Kathar aphan kapahai aphansi, MP election ahut chesik ting nangpo lahenlo. Lapen neli ethe alam than thu ingtung, Bithung pina ma ethe tini than thu long chet chet la. Lasi, ethe alam neli than thu ingtung ma lahenlo. Ilitum ajat le klemji pusita election haihe te klem un-e. Lake nangtum mana chinilo ke di. Tuliram ke te election kehai pusi chekronglo ke. Kopilo ke klem un ke nangtum theklong ke? Theklonglo, longlo, longri kep jordunlo ke. Di, theklonglo lo lake. Theklonglo bo. Lapen hala Karbi arong eviction keklem lake theklonglo lo. Theklonglo bo. Lapen dak alom la Bithung arat atum an an kachingki me. A-Karbi ariso ejang atum aphan gunda paman la. Theklonglo ke di. Itum angbong kachechok kachetheng arleng do ma? Ave di. Sita kopi apotlo BJP along gunda ongre? Komatlo ketoi ke? Lake neli pupe pin nanglitum si pudetlo. Lahenlo. Lasi laso abang ke pavedetji pulo tangte, APHLC along itum asar J I Kathar ingsamjin pen nangkejapon labangso party along henlo itum monsam kevan unji ke.